Alanglitum voreng aphan mathachot lapen sorkar aphan tovar chelangchot titi. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an aphan inut anaros katiki mate parok jangphong katiki pen apiso aso asu kachepereng abang lapen ale kachepalong theknei abang lake baduta kali. Nijang Karbi Anglong Amri ahavar Tharvelangso arong asar Jostanwell Tokbi helo. Lasi thanthepin pen langpon ik sinang. Jostanwell Tokbi inut parok jangphong mate anaros katiki atum angbong pen ale kachepalong abangphu helo. Jostanwell Tokbi. Alangli kedo arong lake Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency arlo Tharvelangso arong Umpanai pen kilometer 1 damchot arong helo. Alangli Tharvelangso arong inut kapangri pangdon mate rong asar lo. Alang osomar bangphli do lapen achor do. Alangli anaros katiki lok ningkan 10 dolo. Anaros mate parok jangphong katiki pen loksi apiso aso asu anta chepereng ponlo. Jostan Tokbi alangli anaros katiki chiri 7 an do lapen alangli pen ajok penang an adon mekar atum labangso anaros katiki pen gari motor kachenam atum penang an dolo lapen ahem arit mesen kachikim atum ta dolo. Lasonsi parok jangphong mate anaros katiki aputhak Amri ahavar aphan alongle mesen lapen ijok aling ta athe cholong. Lasonsi Amri Chinthong angkang ke alangli Jostan Tokbi anaros abidi theneilo lapen alangli helo successful man mate ale kachepalong theknei abang helo. Labangso anaros katiki athe kacholik long lake phurun hini do. Phurun isi along pen the 10,000 chojor long tangte, isi along pen the 10,000 chojor long tangte, ningkan isi angbong alangli the 20,000 chojor pen ithe pen sika 20 pulote, the 20,000 pulote lakh 4 an alangli tangka dengpon. Lasi Karbi Anglong arat aphan tame alangli Jostan Tokbi pen kachiningri ke lahelo. Anaros katiki pen ta penang an ale do lapen hemtun chingthur-i. Anparta me anaros katiki-iji aphan ta alangli long achili anta dolo. Pinpur meme alam ke lapu helo. Alangli anaros katiki ningkan 10 klemdet pen Karbi Anglong Autonomous Council mate Agriculture Department pen pini arni anta thang akerap dengpon longlelang lapen ke anaros katiki ansose keklem pame mate angdeng pathe muchotji aphan pura avarsai thupipelang. Anpar non kedobom Agriculture EM Amarsing Tisso akehai pen sai katiki aputhak mate non lapuson anaros katiki along ardi pidun pen akaprek kaprek avarsai pidun pen ansose kachingthur-iji aphan sai dengpon asonte mesenji pusi Jostan Tokbi pen chiningri pon. Neli non dak Tharvelangso arong agaonbura lo, neli men ke Jostanwell Tokbi, neli kaita news along ta chepi kechilo. Lasi neli inut dak rong agaonbura ahui pen neli dak methang arong Tharvelangso arong aphan kejapon, non labangso anaros katiki. Neli kejapon pen ajok non dak nelitum arong amat don 10 don 12 apot anaros katiki nangchejadunlo, charlidunlo. Lasi halatum anta methang methang ale kelong chitheklongsi non abangke nelitum keklem kachingthur muchotji aphan pusi nelitum adontin atum seta nelitum anaros katiki athai non kepan ahomoi nangkelelo, lasi non anuttin ta adontin atum seta anaros katiki aphan thot chesik ponlo, lasi non amat neli dak katiki ke neli adak kethek-u kalilang, chiri throksi anbak si dolang, setame neli la chiri throksi katiki pen neli kam kelong neli ale kelong abangke ale dopiklo pusi neli chetheklonglo, athe ningkan isi pen putni nelitum cholidamlo. Lasi ningkan isi angbong nelitum la season isi along, mate isi abotor along nelitum kelong akekhong nei ta la chiri throksi adang pen nelitum thesu kep along. Lasi season isi along nelitum thesu kep along pusi nelitum season hini along ke thesu kep along. Lasi neli osomar lo pacharli anta non amat neli ta pusi si khorokong lo. Lapen non abangke kangkui along anta osomar lo khorokong lo. Lasi adontin mate arongtin amonit atum setame non ta Amri arat atum ke itum Amri ahavar along ke alongle pen akheti kachetongdam ke anaros akheti helo kachetongdam nei akheti lo pusi neli thekdamlo. Lasi anuttin a-Karbi selangdo arat korte ingjir atum anta me osomar lo kapaporhiji aphan pulo tangte akenangsot abangke anaros katiki helo avarsai akemenei lo. Lasi non neli non amat ta neli anaros chojor longbomlang. Lasi non osomar admission lapu lapen kitap kenam tangho uniform keroi tangho. Kadokave anta anaros katiki ke methang asomar ehem kachobuche pen nanglok angton ilitum aphan avarsai akemenei nangkerapnei ke anaros katiki helo pusi neli thekdam longlo lapen chinidamlo. Lapen Amri along ke akheti amatsi abangphutin ta ening kehang prekjam prekjam kheti katiki do, kisuman kove, kisuman tumsa lason katiki theklonglo. Setame chiri isi along rong ko-an si? Chiri isi along ke rong 2000 mate rong 3000 an eme. La chiri isi arong along pen ningkan ko-an aphi si la echok pen theklong? Edet pen pulo tangte non la kisuman achili ke ningkan hini lo tangte kilik longlo. Neli ningkan isi pen income pulo tangte kene ethe pen ingkoi si neli lo ta chojor lo. Ajura hisap lo tangte jura si ke ethe pen ingkoi lo. Lasi neli non la ningkring asi non lok ta ne the suri throksi, the suri ne pulo lo. Athe anaros kemen November achiklo pen, November, December, January, non an February lo, mo March anta tuli la. Lahelo, lasi ningkan isi pen season hini athe kilik lok anaros katiki, lo te anaros achili kosonsi enangji ma, lapen ke anaros achili kevek nangji achili abangke lahelo, lason atum abangke dak arong te, lake la jakong kom jakong, athe jakong kom. Oi, la abangke rong lo. La abangke, la abangke nangji arong lo. Athe kelong chingji ta, aphu ta, lahai a, kene abangke, tum pen, pine dingthom dingthi an athe doji, lasi lason atum si evek nangji la, elo pulote, penang elo pulote, ningkan hini lo tangte, kelonglo, an, la, hai atum ke athe, akethepo, mate ethe pen, dingthom dingthi lason athe nangman pipo. Hello. Ningkan kep lo ne, ningkan kep lo ne, ningkan kep ta longle, government, agriculture department ta, kanan ta ave. Lapen avarsai thangta neli nangpipe pinlang, neli thang kabor-i pensi neli choklemlo, an success lo, non lapensi neli hem jat kam ta kesolai-ilo. Halatum ta penang pen abang an ke ale chetheklonglo, athe nangkatiki atum ta ajir dingdela. Ningkan hini ningkan kethom lason anat lang. Lasi halatum amethang katiki pen non ale ke chetheklong penang an jorlonglo. Lasi halatum kejorlong pen halatum ta aning kamatha kachini dam abang ke non ke kapidor si edetlo. Kahelo kahelo pen atum ta arjulongsi non dak an kahumri ason vang vanglo. Si kapidor amatsi itum pidor bi edetlo. Lasi antose Karbi Anglong arat atum setame lason kheti keklem pen klem-o setame la. An ma keklem la an seta bepar atum akenangji dolang. Lasonsi nelitum damlonglo.